C'est monsieur de la Misaine, il dit qu'il est capitaine. Mais moi j'ai vu son bateau naviguer dans leur ruisseau. Barati, baratin, au fond dans son jardin. C'est monsieur de Carapate, il dit qu'il est acrobate. En allant se promener, il est tombé sur son nez. Barati, baratin, filet, un filet dans son jardin. C'est monsieur de la parlure qui compte 1000 aventures, n'est jamais sorti d'ici, c'est sa femme qui l'a dit. Barati, baratin, trésor, un trésor dans son jardin. C'est monsieur de la Guimauve, se disait dompteur de fauve, est venu chercher papa, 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 fauve. Barati, baratin, gros chat, un gros chat dans son jardin. Oh, c'est monsieur de la Carrière qui se dit tailleur de pierre. Il s'est écorché les doigts, c'est en écalant des noix. Barati, baratin, caillouti, baratin, caillouti, baratin, caillouti. Il a neigé sur le bois et sur la rivière. On ne voit plus les ornières au chemin du roi. Fais ton somme, petit homme, un Jésus tout comme toi est né chez les Iroquois. C'est un grand mystère. Depuis 3 nuits que le loup hurle la nouvelle. Les renards jouent de la vielle tout près de chez nous. Cloche, cloche, la caboche, la biche et le caribou sont venus voir à genoux, et sa mère est belle. Tu seras le grand trappeur dont parlait l'ancêtre. Rien que de te voir paraître, les loups prendront peur. Plonge, plonge dans ton songe pour être un jour le sauveur. Il faudra, mon doux dormeur, renaître et renaître. Fais ton somme, petit homme, un Jésus tout comme toi est né chez les Iroquois. C'est un grand mystère. Les 3 fils au vieux Maltais? Ah! Les 3 fils au vieux Maltais nous ont détruit la forêt. Pour se faire une brouette, pris chacun 30 épinettes. Et pour bâtir leur château, ont coupé tous nos bouleaux. Rien que pour leur grande table, on coupait 50 érables et 80 beaux noyers pour des marches d'escalier. Abattu tous les mélèzes pour les pattes de leurs chaises, les cèdres, les peupliers pour brûler dans leur foyer. Un petit bois de 30 ormes, c'était déjà pas énorme. Ils en ont pris les 3/4 pour se finir un hangar. Plus une clôture en frêne, ajouter la porte en chêne, plafond, planchers en cyprès.
nous ont rasé la forêt. Puis sont partis à la chasse pour tuer perdrix et bécasses, et sont restés les 2 pieds dans la vase d'un bourbier. Leurs orteils ont pris racine. Il fallait leur voir la mine, le feuillage au bout des doigts. On ne sait pas de quel bois. Château, hangar et clôture ont retrouvé leur ramure. Le dimanche, par beau temps, on y mène les enfants. On leur conte cette histoire. Et par quelques nuits bien noires, on leur montre pour de vrai les 3 fils au vieux Maltais. Tu peux dormir, le vent nous veille, le vent qui va, qui vient dehors, son nid bercé l'aigle en sommeil. Ton cheval dort, ton canard dort, dans la maison de ton oreille. Un vieux rouet plein de merveilles rêve qu'il file quand il dort, des laines d'or, dort. Tu peux dormir, la ville veille au bout du champ d'un arbre mort. La nuit sort plus jeune et plus vieille, le loup plus loin, le vent plus fort. Un train passe, le hibou veille, quelques grands navires apparaissent, et le quai reste dans le port, terre à tribord. Tu peux dormir, le temps nous veille, 1 heure, un siècle, 1 heure encore. Chaque seconde a sa pareille, ton rêve est l'envers du décor. Tu peux rêver, l'horloge veille, le miel du temps cherche une abeille. Au fond du bois, un ours s'endort, il neige au nord. Dors. Entrez, je vous en prie, Madame la Souris. Il est presque midi à l'horloge. Invitée par Julie, la souris s'interroge. Fromage et pain rassis et biscuits. Le nounours est assis et la poupée Lily. Tout le monde est servi. Venez vite. Le chat vient-il aussi? Oh non, répond Julie, le chat est endormi sur mon lit. La souris a souri. Elle a dit « Grand merci, je sors surtout la nuit, par prudence. » De plus, dit la souris, « N'y voyez pas d'offense, je n'ai pas d'appétit le midi. » Quand vous aurez fini, s'il restait un biscuit, miette de pain rassis ou fromage, laissez-les près d'ici, j'en ferai bon usage, et sans le moindre bruit, cette nuit. Pour Monsieur Mistigris, laissez-le sur le lit. Il a passé la nuit à la chasse. Il a peut-être pris de ces virus qui passent. Je le trouve maigri ces temps-ci. En entendant ceci, le chat pousse des cris. « Je suis à l'agonie, je rends l'âme. Madame la souris, pardonnez-moi, madame. Approchez, je vous prie. C'est fini. » S'il vous plaît, dites-lui, je pardonne et j'oublie, et même que j'essuie
une larme. Et s'il faut aujourd'hui qu'il dépose les armes, c'était un ennemi de grand prix. J'irai de tout mon cœur, j'irai porter des fleurs, j'irai verser des pleurs sur sa tombe, quand vous l'y aurez mis. Je suivrai la colombe ou bien le canari. C'est promis. Hélas, pour aujourd'hui, je retourne au logis pour garder le petit qui me reste. Sur les 10 que je fis, las, par un sort funeste, 9 sont au paradis des souris. Si monsieur Mistigris dans ce ciel est admis, il verra mes petits et leur père. Quand monsieur Mistigris s'ennuiera de la terre, ils joueront à la vie avec lui. Ils ont mis dans la marmite 3 bottines déjà cuites. Ils ont mis dans le chaudron le vieux lustre du salon, le chapeau d'un vieux garçon, les oreilles d'un dragon, avec 3 petits cochons tout ronds. Ils ont mis le feu là-dessous, ça sentait jusqu'à chez nous. Ça mijote, bougonnait le vieux brulotte, ça mijote, ça mijoue, venez goûter mon ragoût. Tout le monde est invité, tout le monde en a mangé, tout le monde au lit 3 jours et 3 nuits. Mais la vieille Anastasie a guéri son panari. Merci. Le nuage est au gré du vent et la feuille au gré du courant. Ton cœur parle du temps qui fuit sur les eaux de la nuit. Comme au gré de l'amour, l'enfant, le nuage est au gré du vent. Reste encore un peu dans mes bras, quelqu'un vient qui t'éveillera en parlant d'ailleurs et d'amour. Il est tout alentour. Dans ton cœur, c'est son pas qui bat. Reste encore un peu dans mes bras. Berce-moi dans ton rêve encore. Tes chemins sont tout près dehors. Tes jouets garderont nos jeux. Je jouerai avec eux. Une étoile s'allume au nord. Berce-moi dans ton rêve encore. Le nuage est au gré du vent et la feuille au gré du courant. Ton cœur parle du temps qui fuit sur les eaux de ma nuit. Comme au gré de l'amour, l'enfant, le nuage est au gré du vent. Je me souviens d'avoir, tout jeune encore, capturé un grand aigle, sur lequel j'allais à cheval par les routes du ciel. J'avais choisi un aigle. On m'avait souvent dit qu'ils sont capables d'enlever dans leur puissante serre les petits-enfants qui rentrent tard à la maison. Nous avons fait des milliers de milles de nuages pendant 2 années entières, sans qu'on en sache rien. Nous voyagions de nuit. J'avais alors 10 ans. Un matin que nous revenions plus tard d'un long voyage dans les plaines, avant de descendre,
je commis l'erreur irréparable de lui proposer l'amitié des hommes du village, lui expliquant, avec une angoisse croissante, comment il serait bon pour lui quand il verrait comment... Il revint le lendemain soir, un peu plus tôt que d'habitude, et m'expliqua que désormais il avait des aiglons, un nid, enfin 3 paires d'ailes à vêtir de plumes parfaites, et qu'il faudrait bien m'habituer à voyager le jour comme tout le monde. Il ne m'avait même pas demandé de ne jamais tuer d'oiseaux. J'ai connu un petit bonhomme tout nu tête et tout nu pied qui chargeait des pépins de pommes dans un grand bateau de papier. Et souké, il m'a parlé d'abordage, de tempête et de danger, mais en parlant de naufrage, il continuait de charger. Et souké, m'a conté ce qu'est la guerre, m'a parlé d'un tendre amour dont il ne reste plus guère que des mots de troubadour. Et souké, quand il m'a parlé des hommes, c'est qu'il en pensait ceci: ils ont toutes mangé les pommes, les pommiers aussi. Et souké, je m'en vais en nouveau monde, tout est à recommencer. Paraît que la terre est ronde, je veux savoir comment c'est. Et souké, quand j'ai parlé de ma peine, il m'a dit: moi j'ai pas le temps, quand on est un capitaine, on est bien trop important. Et souké, et j'ai compris l'Atlantique sur un peu d'asphalte cuit, où ce cargo fantastique partait pour de grands pays. Et souké, j'ai connu un petit bonhomme tout nu cœur et tout nu main, qui disait à tous les hommes le chemin du lendemain. Et souké, et souké, faire une maison. C'est pour mon ourson depuis un mois qu'il me demande. Ce n'est pas pour moi, ce n'est pas pour moi. Moi j'aime mieux dormir chez toi. Ce n'est pas pour moi, c'est pour Capot l'ourson qu'il faudrait faire une maison. 3 bouts de carton, les grands ciseaux et puis la colle, un crayon au plan pour faire un plan. Avant, du lait, des biscuits, un grand tableau comme à l'école, un plein camion d'idées, un cargo de temps. Papa, pourrais-tu me faire un bateau? Pour jouer dans l'eau, Capot serait le capitaine. Ce n'est pas pour moi, ce n'est pas pour moi. J'aime mieux courir dans les bois. Ce n'est pas pour moi, c'est pour l'ourson Capot. Je ne sais pas faire un bateau. 3 bouts de carton, les grands ciseaux et puis la colle, un crayon au plan pour faire un plan. Avant, du lait, des biscuits, un grand tableau comme à l'école, un plein camion d'idées, un cargo de temps. Papa Capot parle d'un grand vaisseau pour voler là-haut, Capot et moi vers les étoiles. Une idée à lui, une idée à lui. Capot serait le grand héros. Une idée à lui, je serai matelot. Voudrais-tu nous faire un vaisseau? 3 bouts de carton, les grands ciseaux et puis la colle, un crayon au plan pour faire un plan. Avant, du lait, des biscuits, un grand tableau comme à l'école, un plein camion d'idées. Je n'ai pas le temps.
pas le temps. Mais je sais comment te faire un vaisseau de l'espace. Tu le conduiras, et je te guiderai d'en bas. Tu le conduiras sur les chemins du temps. Je voudrais bien en faire autant. Attention, les moutons en place. Les verts à droite, les gris à gauche, les bleus au milieu, puis les noirs tout le tour. Comment les blancs à l'avenant. Lundi, un mouton, deux moutons blancs s'en vont traverser le champ. Des moutons de porcelaine avec des sabots de laine. Un mouton, deux moutons blancs s'en vont traverser le champ. Mardi, 3 et 4 moutons gris s'en vont traverser la nuit. Attention, la lune est pleine, je sais le loup dans la plaine. 3 et 4 moutons gris s'en vont traverser la nuit. Mercredi, 5 et 6 moutons tout bleus s'en vont traverser le feu. Un vieux loup de Prétentaine glace le sang dans les veines. 5 et 6 moutons tout bleus s'en vont traverser le feu. Jeudi, 7 et 8 moutons tout verts s'en vont traverser l'hiver. L'eau gèle dans les fontaines, je vois le loup qui s'amène. 7 et 8 moutons tout verts s'en vont traverser l'hiver. Vendredi, 9, 10, 11 moutons noirs s'en vont traverser le soir. Pour que tu n'aies pas de peine, le loup est en porcelaine. 9, 10, 11 moutons noirs s'en vont traverser le soir. Samedi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Le 12e est transparent, il a traversé le temps. Cela finit ma semaine et cela clôt la douzaine. Le 12e est transparent, il a traversé le temps. Et dimanche, les souliers sont délacés, tous les moutons sont passés. Le 13e se démène pour passer dans la douzaine. Les souliers sont délacés, tous les moutons sont passés. Lundi, Julie, se croyant seule, monta sur un grand tabouret et finit par s'y jucher de façon à pouvoir atteindre le livre sur la table. Avec beaucoup de patience, elle parvint à l'ouvrir tout grand. De chaque page illustrée, des personnages sans nombre sortaient tout ronds et tout vivants, les plus grands hauts de 2 pouces à peine, et s'éparpillaient de tous côtés. Julie semblait trouver la chose toute naturelle et leur recommandait, d'un ton dont elle paraissait avoir maintenant l'habitude, « N'allez pas sur les bords. Vous savez ce qui est arrivé à D'Artagnan la semaine dernière.
il est tombé par terre d'une hauteur de 40 pouces. Et si Minet n'avait pas été assez vif pour amortir un peu la chute, les 3 mousquetaires ne seraient plus que 3 sur l'image. Et Dieu sait ce que mon oncle irait s'imaginer. Ou bien, laissez vos canons dans l'image. Vous prenez un temps infini à vous replacer ensuite. Ou bien, et là-bas, elle est finie votre guerre. Cessez de vous pourfendre comme des sots. Et ainsi, tout l'après-midi. Puis quand elle referma le livre, tout était rentré dans l'ordre. Pas bien une épée. Mais l'oncle n'y vit qu'une faute d'impression. Puis, Julie devint une grande fille très jolie. Elle fit de longues études dans de gros livres qui n'avaient pas la moindre image. Son secret est perdu. Une chanson pomme pour un petit homme qui fera dodo dans son lit tantôt. Une chanson poire, c'est pour la nuit noire. Un refrain gris-bleu, c'est pour quand il pleut. Une chanson prune, c'est au clair de lune. Un arbre tout noir, muet dans le soir. Une chanson pêche, le chat se dépêche. Le refrain sourit, ne fait pas de bruit. Chanson de l'orange pour un petit ange endormi au loin dans le champ de foin. Les hiboux se taisent, c'est la chanson fraise. Le goût en est doux, j'en voudrais beaucoup. Bleuets et groseilles font dans mon oreille un petit bruit fin, noisettes et raisins. La chanson framboise, le loup s'apprivoise dans le refrain vert d'un sapin l'hiver. C'est la chanson pomme pour un petit homme, un panier de fruits pour passer la nuit. 1 et 2 font du feu. 3 et 4 vont se battre. 5 et 6 jusqu'à 10, 7, 8, 9 pour un œuf. 10 et 11, œufs de bronze. 12 et 13, œufs de braise. 15 et 20 ne font rien. Ils attendent dans leur coin. A, B, C, D, Monsieur Médée. E, F, G, H, tirait sa vache. I, J, K, L, s'est moqué d'elle. M, N, O, P, elle l'a tapé. Q, R, S, T, elle a pété. S, T, U, V, on l'a trouvé. W, X, les deux yeux fixes. X, Y, Z, étendu raide. La vache a dit, mais oui. Une boîte en soie pour cacher sa joie. Une boîte en flamme pour cacher son âme. Une boîte en feu pour cacher ses yeux. Une boîte en fleurs pour cacher son cœur. Une boîte en pluie pour cacher la vie. Une boîte en neige pour cacher le piège. Une boîte en plomb pour cacher son nom. Une boîte en vent pour cacher le temps. Une boîte en glace pour cacher l'espace. Une boîte en laine pour cacher ma peine. Une boîte en fer pour cacher l'hiver. Une boîte en or pour cacher la mort. Un soir d'hiver, après souper, mon oncle aimé prenait son verre, tout seul en bas, avec ma tante.
Les 6 enfants étaient couchés. « Mon Dieu Seigneur, ma tante a dit, le temps est long des soirs de même. Si on avait des instruments, tu pourrais faire un peu de musique. Mais on en a, mon oncle a dit. Mon pauvre Aimé, là, tu radotes. Moi? Pas du tout, ma chère Emma. T'as pas de violon, t'as pas de guitare. Sans ces deux-là, tu peux rien faire. Mon oncle a dit, on va voir ça. Faut faire avec le peu qu'on a. On a des verres, on a des plats, puis des chaudrons, puis des cuillères. Mais les enfants, ils descendront. Mon oncle Aimé, il peut tout faire pour divertir ma tante Emma. Faudrait aussi peut-être une bouteille. Ma tante a dit, si les bouteilles que t'as vidées savaient jouer de la musique, mon pauvre Aimé, t'en as pour faire un gros orchestre. Les 6 enfants qui écoutaient ça étaient déjà dans l'escalier. Les enfants, descendaient. Les musiciens vont s'accorder. Mon oncle s'est mis à turluter, puis c'est là que la fête a commencé. Ils ont chanté, ils ont dansé, ils ont passé la nuit entière. Le lendemain, ma tante Emma racontait ça à sa voisine. On a veillé dans la cuisine. Faut dire, Aimé, quand il s'y met, il a ben le tour. On voit plus l'heure. J'ai pour mon dire qu'il faut savoir faire son bonheur avec des riens. Une petite fille qui avait son jardin à elle, y avait planté des ampoules électriques, dans l'espoir, un bien petit espoir, qu'il y pousserait des fleurs lumineuses, ou peut-être, elle ne savait trop sous quelle forme, simplement de la lumière. Comme il n'y poussait rien au bout de plusieurs semaines, elle n'insista pas davantage et finit par oublier la chose. Elle avait grandi d'ailleurs pendant ce temps. 15 ans après, alors qu'elle arrivait parfois, avec bien des conditions difficiles, à être encore une petite fille, elle se rendit à son ancien jardin. D'abord, elle n'en reconnut rien. Une rue passait là. Il y avait des maisons plus loin. Ici, tout près, à peine un petit coin de parc. Mais à 2 pas d'un vieil orme qu'elle avait bien connu, à la place exacte de son jardin, avait poussé très haut et fleurissait déjà pour la nuit toute proche un réverbère. Le matin en patin, le midi en ski, le soir il fait noir. La folie a fait son lit dans les coteaux de la nuit. Dans la nuit tous les traîneaux vont glisser sur la butte. Dans la nuit tous les traîneaux vont glisser sur le coteau. C'est Marco qui les a vus une nuit de demi-lune. C'est Marco qui les a vus, il les a tous reconnus. Le matin en patin, le midi en ski, le soir il fait noir. La folie a fait son lit dans les coteaux de la nuit. Les traîneaux, les skis aussi, qui ne laissent pas de traces. Les traîneaux, les skis aussi, et qui ne font pas de bruit. Et les patins sur les temps, qui viennent, qui vont, qui virent. Mes patins sont sur les temps, mes pieds ne sont pas dedans.
Le matin en patin, le midi en ski, le soir il fait noir. La folie a fait son lit dans les coteaux de la nuit. Dès que le matin se fait, les traîneaux sont à la porte, mais les skis et les patins, attention tous les matins. On en trouve un sur l'étang, on en trouve un sur la butte, ça dépend du vent, du temps et du sommeil des enfants. Le matin en patin, le midi en ski, le soir il fait noir. Un enfant dessine un cercle. C'est sa balle, c'est sa tête. Un enfant dessine un rond, c'est sa tête ou son ballon. Est-ce une île sur la mer? Un hublot sur la nuit noire? C'est le haut du mot mémoire. C'est l'astre d'or d'un doublon. C'est la lune toute pleine. C'est l'entrée d'une caverne. Vue de l'aigle ou du vautour, c'est le sommet de la tour. Un enfant dessine un cercle et pose un point au milieu. Une perle dans le seau? Un nombril à son cerceau? C'est une petite pierre qu'il a jetée dans le puits et qui traverse la terre. Et l'eau dessine avec lui. Une enfant dessine un cercle et pose un point au milieu. Est-ce le sein de sa mère? Ou la roue et le moyeu? Une enfant dessine en rond le contour de sa planète. Je vous dis que c'est sa tête, il vient d'ajouter les yeux. Il dessine à l'infini des commencements d'horloge. Mais c'est moi qui m'interroge. Son dessin n'est pas fini.